Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le ce yaˇ ve teˇ moˍ, maˇ heˆ kaꞈ maˇ g'a ลงทะเบียน jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu chehˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo 13,400,000 g'aˇ cawˬ taˍ ve ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a heꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ ce yaˇ ve teˇ hpaˍ leuˉ maˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu leh teˇ pawˆ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ meh awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ maˇ kaˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ fuiˍ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le ce yaˇ ve teˇ moˍ, maˇ heˆ kaꞈ maˇ g'a ลงทะเบียน jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu chehˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo 13,400,000 g'aˇ cawˬ taˍ ve ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a heꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ ce yaˇ ve teˇ hpaˍ leuˉ maˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu leh teˇ pawˆ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ meh awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ maˇ kaˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ fuiˍ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le ce yaˇ ve teˇ moˍ, maˇ heˆ kaꞈ maˇ g'a ลงทะเบียน jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu chehˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo 13,400,000 g'aˇ cawˬ taˍ ve ceˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a heꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ ce yaˇ ve teˇ hpaˍ leuˉ maˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu leh teˇ pawˆ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˬ meh awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ maˇ kaˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ fuiˍ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.